Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, amok analaing kang agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ama pasamak. Iti asino man na babae amang lapad iti tarigagay ta. Ni Max kuma, ti mangidaulo iti kakadwa ama kirangot. Amangan no day ta ket ti makagapo. Isu adi na kaya ti makirangat. Lapdan siguro ti babae. Nalabit. Kuna na ngamin, adi na kayat nga agbyag ti pamilya na, iti nariribok a lugar. Ala, ingkan. Katsapay kumar, tagbaligi ka iti panggap mo. Amuma ti address ti boarding house na. Asidag ka no, iti universidad. Nalakalaeng asapulan. Nang pasmatlaangan ti review tayo. Sapay ko ma, tamakapasa tayo iti eksamen at talo ka da Max. Sungbatam siguro ni Max, kalpasan ti exam tayo anya. Da kamin, sekreto pa iti amin. Anya? Agayan ayatan ti agkabusor. Ngam, friend, ti parikot, palubosan na kayo ka di dagiti dadakkel ni Max. Sigurado adi da kayat. Agkalaysa kamin to iti sekreto, tapno di da ka numaamuan. Itapay laang, kablawan kayo. Sapay ko ma, tada kayo ti mamagkapya kadagiti kapulyan nyo. Wen gayam, saan mi akayat amabangunan ti pamilya mi ti gurang-gura. Dayto yan ti universidad ang nagtorposan ni Max. Tila ang boarding house ti Sapulak. Adumat dita ti mabalin a pagdamagan. Magnaak iti aglawlaw kat berukak ti boarding house. Magnaak iti asidag ti restaurant. Nalpasan ti eksamen tayo. Nabayag tayo nga agkuy-kuyog, ngam di kay pa nakadanon iti boarding house ko. Yawis ko ti ipapantayo ijay. Ada ka di makan ijay? Mabisina kon. Agpa-take out tayo talyak pa nakaluto. At damat malabasan tayo a restaurant. Mapanta ka di ti boarding house na, Elsa. Diyak pa'y nakita ti boarding na. Kasano ang makitam? No di tamot mapan. Yantay nga Ruben. Dumagas tayo lang iti restaurant. Tagpa-take out tayo ti makan. Makita yung kaditi masaba tayo? Oh, makapungpong to ti itsura na. Ni Ina. Aglisi kayo. Saan yung asikgan? Ha? Agyan kayo tilikodak. Ina, nakaumay kayo dito syudad. Asino takadwayo? Dagita ka di ababa iti makagapo. Iso ade mo kaya ti agtongpal iti belin mi ni amam. Nasaya at daat at tao, Ina. Idi na padong paranak. Isudatin ang tulong kanyak. Napadong paran ka. Talaga nga awan ammom. Ammom alandok agpadong par ka. Aksidente tinapasamak, Ina. Awan ti mapasamak nga aksidente. No alerto ka kuma. Pangaasyo, Ina. Saan kayo kung mga agpungtot dito eh? Intay man langan iti boarding house ko. Kakaduam ka di dagita ababae iti boarding house mo. Ay saan nana? Agkakaadalan kami laeng. Sige, panawan kayo pay. Rhea, intang gayam, pumanaw tan. Grabe ti ina ni Max. Kasla adda iti gubatan. Kasla kabosor na amin na makita na. Nagkintayagak itay makitak. Ang mga numabigbig na. Anya ko man, mabigbig na ka.
Anya ka di tinamnamaam nga aramidan ti maysa aman na kigubat no makita na ti kabusor na. Ngam saan akabambantayan dito Tapno maaramid na ti kayat ng aramidan. Uray, natural day jay Anana Lisa. Naungat kan naturay. Oray, saan mo nga ibaga? Madlaw ititigtignay na itay. Kasla kumilaw alyon. Ada ijay syudad ni Nana Lisa, ama. Ina, Nakakitaam, anak. iti asidag ti pagadalan, ina. Nagkukuyog kami kada Max kan Elsa, idi nasabat mi. Kasla kumilaw alyon, ako na ni Elsa. Agrinam kayo. Ang mga da kaduanak at sinurot da kay tinaliman. Sa anak ang nagdiritso dito'y ama. Napanak pa nga imo na iti CR. Sino kadaktibadok? Tama nga no at nalimad amang sursurot kanyak. Nasaya at tinaramid mo. Masapol nga sigurado tayo, tapno saan tayo ang may sagmak. Awan pa'y tirumrumwar. Nangrunakan ka, Rhea. Nakita na akadwam di anak na. Nagamak kami ka ni Elsa itay. Pimanaw kami adagos. Husto, tinaramid yo. Dayta ka di ti pangadang mo. Talaga adi mo kayat nga idauluan ti kapulyan tayo. No umayak ijay. Pagadalan ti kiddawan mi kadagtiag turay ama ipatakder. Tapno isuro mi nagtiugbing. Di dan sumalog iti baba taadayo. Kasi damat. Saan aday ta ti kayat ko amanggagan? Ti mangi daulo ti kasapulak. Tapno da tayo lata ti mabeg-beg-beg anaturay. Ladingitat ina. Awan iti bokabularyok ti makigubat. Kapya ti kayat ko. Awanan ka itibain. Saan ka nga umay iya lugar tayo? Siyak nga rod ti mangi daulo iti kapulyan tayo. Awan pa'y serbem. Saan ko maina? Amangan no mapasamak mo't kada kayo tinapasamak ni ama. Dinakdektaran si ka nga inotel kantakrot. Masapol ada tayo ti mabig-big anaturay. Hanggang awan matulag mo. Talaga amasorona! Saan ka di pa'y nga agawid di anak mo? Di mo namnamaan pa'y dayta, Ponso. Iso asyakon ti mangida ulo iti kapulyanta. No kinabaalan ni Gabriela silang, syakto ki din. Awan kagunggunana. Nga dama ko na nga anak alalaki. Tawan mo't sirbina. Nasa umon. Kaya't nakit din na pagkapiyaan ti agkabusor apole. Pagadalan kano ti kayat na maaramid dito'y kat eso ti may sa amanor soro. Pagadalan kan manursuro? Anya nga iti pampanunutam. Numaadaan iti pagadalan. Mayat samat adengken aman nursuro ti anak ta. Ponso! Congratulations! Nakapasa kayo atalo. Makita yo kadi tinagan nyo iti bulitin ti pagadalan? Nakapasa tayo atalo. Mabalin tayo ti mangisuro. Nagmayat ko manod da pagadalan iji lugar tayo. Ket da tayo ti kaunaan amang isuro. Mayat day ta na panunot mo. Ado ti amamok nga opisyales. Iyuman ko ti may papan iti pagadalan iti lugar yo. Numaadaan iti pagadalan iti lugar yo, siguradong ang kasapulan da iti manursuro. Ijayak mo ten amang isuro Wala, tapno saan tayo ngagsisinang aggagayam. Itamat lang. Iyuman ko kadag iti masagnan ti may papan iti pagadalan iti lugar yo. Dakkel nga utang mi anay bag-anakam kada kayo ti amin, ma'am. Para iti pagsayaatan ti kaaduan daytoy. Iso nga aramidak ti amin. Tapno maipatakder adagos ti pagadalan ijay lugar yo. Rhea, agkalay sata ko man. Tapnawan makapagsina ka na ta.
Sige. O manugot hak. Kat numalpas ti mar aramid a pagadalan ijay lugar tayo. Ijay ta kumamot amang isuro para kadagiti kalugaran tayo. Day tamat ti kayat ko. Tapno di data mapagsina da ama kan ina. Nadamag ko saan daw na yan arumaraot. Tanakapsot dagiti man nakigubat da. Napigpig sa ti man nakigubat mi. Naidalit sa kanon ni ama. Kan nakapsot ni ina amang idaulo. Di da kayat ti mapanrumaot no ni ina ti mang idaulo. Nabasa ti diaper na, sung agriri. Pilyo na itang anak ta. Adan sakit lukluko na no dumakal. No makita da ama kan ina ti apo ko da. Anya nga ti mariknada. Sapay kaing-ingas ka noonay ni amang mo ti ubing. Day tati ko na ni ama. Mapantayo ka ti dadakkel mo iji lugar tayo inton bigat. Tanalpas kanon ti pagadalan. Agdiritso tayo iji balayo nga amuna. Taamangan no saan anasaya at ti aramidon da ama kan ina kadata. Apay nga inalam tila dawan ti anak ta. Inton sumangpat tayo. Ipawit ko tila dawan ti ubing kada ina. Ibagak nga iso ti apo ko da. Anya kadiday ta nakasubre nga igam mo. Entad matimay sa nga ubing. Ada ka no nang tad kan kwa na. Kitaan tamat. Lukataman nga rod, takitaan ta. Ha? Nagwapo mat nga ubing. Payakas la kaing ingas tila dawam idi ubing ka. Diyan ngayon nakadulin iti baol. Kita man. Unngag paiso. Basa man tinakasurat iti likod. Alanga rod ta basaek. Ama ken ina. Daytoy te umuna nga apo koyo. Ha. Anak me ken Nerea nga anak da Tata Berto ken Nana Melba. Agkapya tayon tapno makitayo te apo koyo. Kaing ingas launay tiladawan ko. Idi ubingak tiladawan ti ubing. Nagasawagayam je anak ta ken anak ni Melba. Punso. Kayat ko makita ti ubing. Inaugurasyon ita ti pagadalan. Mapantayon. Pagsawon data ijay. Tadwata akang ronaan naman nursoro no aglukat inton panagsiserek. Ano lakit diti umay a tao? Damo nga namang lukat. Lakit di Tamagagaran mo't dagiti tattao amadaan iti pagadalan diti lugar tayo. Saanan amabannog amagmag na dagiti ubing asumalog amapan iti pagadalan. Naragsak ka kadi, darling. Unay-unay. Talo tayo kadael sa aman nursuro dito'y lugar tayo. Adulakit diti tawa tumabunoy tinagurasyon ti pagadalan. Lakit di. Adu ti maragsakan ken magagaran. Amaadaan tayo iti pagadalan dito'y. Dakal kano a selebrasyon ti maangay dita ka ay patpatakder a pagadalan, Punso. Ada kano umay nga opesyales. Ikarigatak ti mapan. Kaya't kumat makita ti pagadalan.
Adda siguro ijay ti apo ko ta. Ay, sigurado Tada Max kan Rhea kano. Ti maestro kan maestra ijay. Sigurado amapan amin ijay ti duapuli. Adu kano pa iti opisyales nga umay tumabuno. Kaunaan apas kan. Amaangay dito kabambantayan. Ala, agsagana tanga Ruden. Adu lakit ti tao ijay. Agyaman kami unay iti kaaddayo kabaranggayan. Ita taddan pagadalan diti lugar tayo. Dito'y nga agadal dagiti anak tayo. Isuro tayo kung makadakwada ti panagkakapya. Awan ginura, awan apa, tapno agprogreso ti barangay tayo. Agtitinulong tayo para itinasayaat ang masakbayan dagiti ubing tayo. May sa tayo kumamin. Awat kirangat. Ay, no. Kaysa tayo para itikapya. Kasta ti kayat mi kan ni Max. Mangisuro kami adwa dito'y lugar tayo. Adamat kadwa mi agayem mi. Iso ni Elsa. Naragsakak mo't amakipulapol kada kayo kakabsat. Namnamaan nyo nga agtinulong kami amang pasaya at iti masakbayan dagiti ubing dito'y lugar yo. Oh, Lisa. Apay at tumalangkyaw ka. Di ka katagdengag iti bagpagada. Ket taak nga rod. No asino tinang saklot iti apo ko ta. Sigurado ano saan ani Berto, ni Milva. Ala, kita nga roda, barang masarakam. Tao masidag ta iti ayanda. Ay, nakita kon. Ah. Ay, nakatugaw da iti dadya abanda. Ada saklot ni Berto nga ubing. Kan, ray-ray awan mat ni Milva. Ala nga roda, mapantay iti ayanda. Sige. Ay naha, nagmayat ti garek-gek ti apo ko tayo. Abalayan. Ay, da kayo matkayam abalayan. Agtugaw kayo, tadapay mo't bakante at tugaw. Ay, agyaman kami Ay na, nahabak ka abalayan. Siyak mati kaing ingas ti apo ko ta. Saat matasi ka abalayan. Ay, wala balayan. Dito siguro sumarunong nga apo ko ta. Siyak tumatan ti kaing ingas na. Masapul nga umay tumot agpasyar dagiti anak ta ijay balay abalayan. Ay, oray na kami Umay kami mo't pumasyar abalayan. Wow, nabalayan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.